sekot pen kacing room alam thibang gala hanlo patumi ani kang sam letum APHLC organizing secretary kursinga ke hai pan la KSA semet landing road tu komson rong pi pen tu ma group tu kursing timo ke hai pan ahem long dam masih ne poncek lasi laso putha ka bangke nilitum bangke punang kok kopi pot pulotang te non ini tum sini sosial media long ke tum lame cepang jar pikpik even tum jaga thar phananda ake no lam pu pikpik sidame pini ani sini le tum APHLC leaders tum se jakong kuram pen tum maju handa pupe keng ke ali tum anak sini nasi nili tum ki pudun kang tu mangala hanlo student long jong si cycling bom lang pulotang te student na otsi tum bonang ji atima ili tum student pulotang te ili tum mesiana ot adur pen sinon obe kimi teman da than pon nangji mum pon nangji lana pon nangji asi non ili tum kachini ateng pulotang te lada kapre ka tum da akesi tum da involve do pu sidame jasemet amen ke klang dong ke thomson rong pi tando asi lason alang isi lo pen lang nam lo pulotang te alang li criminal act si ceplang de lo anil te ili tum aron re pen si de ake heno la poson cha kong kuram se dam de lo posi ile tum FIR da pier lo dakta da se lo teng bensin non bang ke insai nang kok KSA pucot kali lo umane ke heno bang pujong silason ke bang jelang dokok lo tang te lo teng bensin la ke insai nang kok da selang panon ya hem bensin pon de lo pon de kidnapping criminal conspiracy la pen isia bang ke threatening la ke criminal intimidation polo la pen isia bang ke attempt to murder li a section pen bang ke alang tumam pa bonang kok ni tum ngasih KSA jot kali lo ili tum kaprek innocent citizen atum phan andame lason ke bang jelang hot ke ther ke hab dokok lo tangte lo teng se tum ke claim nang kok asi alang le phan dak le poncek lo ko nang lu tu lo son pen nang le tum hospital an la medical la sai phan dampol alang phan si pasu are nge pasu pon la son dum nili personally bang ke visit dam long lelang setame alang statement kipiateng polotang te kachi thur pon la sonda dulo bosipu akeng kuloman ta lepen sendel pipini anta wi tum ala video long ta tum theklong asila son polotang te tum lake lasona sai ke claim ke odlang no tum se ke claim di tum chini mati pinyani ta kumal loson kang hu ki pon ke kidnapping ke arlo sor tum se ke claim sang ke kahen no ot asi noni tum bang ke latum ke claim apot tum bang ke isi ban ke punang kok ba condemn nang kok jadi jen ki bang jilang arni bang ke lason criminal activities abang ke awedet nang pu am pangalong bang lendo lapen lo teng ke tum claim nang kok la so teng bang ke thiman tum aron do kok lo posi e bang sepa pukela ke tum aron kali dan mati maju ke pancita tum bang ke lason bang ke claim ke dan nang ji nasin tuma la so putat sin semen tum panang ke phalo lapen non ke bang jilang bang ke lahen lo kumane bang puson dokok kote APHLC bang step deng pu deng vek pula ke itu me APHLC bang ke dudun jojo lo non bang ke ate apong lo APHLC tum phan la son jakong turam nang klem stame ni tum bang ke pinyanian da kache thengdun pawi ke di nang tum anta theklong ke sam jin ben sin tum cek tum pori e kumarli kar bihiran bo tum cek teng nang ni ko bang sida semen tum kipu dun nasi non bang ke alang tum phanta ni tum pulo KSA lo chadia song phantame tum just especially Thomson aru tom pandang alang li nut leaders pulotang te leaders ason si do pulotang te rat ami alang li tom bhasi ning cek pon pula ta soteng sedang bom pulotang te talong te alang li phana bangke non bangke dar bilo chari asong penta ar tu benda ke pasun te nei pima alang li pena joksi khala phigi du natun kemesiana tum tanon ke anong junuda lahano tom pani samilang so hawar long nom kahuri sai social media long school ki biji along nang litum chedon direct mate kupine nang litum sa ding dom Jasemet itum jaya kathar mate itum APHLC president banamasi kedam tang memorandum tapi damelo karbi anglong honorable deputy commissioner long panamelo athe chedon nunde pu nitum ke daklam lo make athe kopia por lo pulo tang te sainik school putang te lakum bang putila chini lo lake central pen lo de central atum ben sidak na handle po lapen ong dung atum ke itum karbi tum kachini nelo ne mate chinam nam lo ne laso school pen kopilo kibi ben ka kana hok ji pusi kinangan tum cetan kita me tum langdam na non karbi anglong a context
LP school ang tum constituency tin ta freedom tami ni lipen bukajan subdivision pansinal ni dam lo ni lipen ang dorbaguri ni lipen dak borjana nang humri no LP school ang tum thegram long ji aing hababi bidom ruiji hadak de chainong ludam po laposan si itigang haji lasi Ladakh itum ki dotang hormone kon si upgrade hekhele itum sainik school van pen kon itum upgrade unpo de number 1 number 2 bangke karbiatum inglong asotum employee kon lo bang kon lo chokamar hodak itum kilong ate bang central posi bang ka Bihar UP Urisa konane pensi bang rekuji da itum karbitum long hindi angke number 3 bangke kopilo longle achiri di longle achiri hapri sinon itu pipon po pulo tangde ili tum hemprek longle aprang si school phandok si tum asuri achiri afaro achiri peget pulo tangte ili tum karbiang long mati tum hemprek long le non kebang jilang aku ili tum konna lo betok ili tum asumar tu de lasi akan hok epic non nili ki pudai bo bangkala lo a difference tum ka chini nai bangke longle a value bang jasme tum chini nei number 1 atema ciri suri si konon ciri suri kep konon tami ciri si along le avili long itum kuan itum pabang theko avili labang itum cini ni la soposi nili tum kai pil bangke council long primary level up to higher secondary level andu Ladakh abang upgrade hulote itum LP school bang ME pinchong lote Ladakh amat job opportunity horeng tami dak ang hoy tami itum create ponlong lo pulote komal lo kelong pe karbi le pen tribal tum long po mati dak horeng de school tami pon po non king haba be jaga school nti tum therak ni bc palu dam ruji lasi upgrade lo pulong te ale bangke il tum karbi le pen inglong asutum silong dum tupo la pen itum sip lang nun pu non itum achiri aparo suri itum piet pen il tum kana hok bang kana lo goreng tanah hok don po longli tanah hok don po la pen ason mo pipinya problem dak dokok ta hai lain lo lamang ke lasi itum bangke itum kiduk dia karbi pote itum council ke itum local self government kota itum pun Ladakh pen kupi mai itum sik sidul pen itum manang kilo Ladakh 30 department itum doer lo la soteng pen itum kam claim pon binang ko la lopong te itum boreng kami dak local tum di celong ko lain lo benefit bang